बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मतई मनावगी हक सिंह मपुरोइबदा चटकदबा फजबा लमचद हे नुपियोइबी सिंह नसागी नुपाबु नुसिबा अमसुंग जायज ओइबा थबक खुदिंगमक्ता मागी हाइबी इनबा असिना अल्लाह अमसुंग महागी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यामना हरावी दुनियादसु इज्जत फंगहल्ली अमसुंग नुंगाइबा फंगहल्ली अदुगा मसागी नुपाबु नुसीदबा अमसुंग मागी हाइबी इनदबा अमसुंग मागा खतना चैनबा असिना शैतान हरावहल्ली अदुगुमलबा शैतान इंसान मियोइबा अखोइगी दमक्तदी अचौबा अफोंगबा येकनबा अमनी अदुगा दुनियादसु चोपा नंगहल्ली अमसुंग इकाइबसु नंगी अदुगा पुंसी अवाबा अमा ओइहल्ली नुंगाइफम खंगहंदे मरम असिना नुपादा चटकदबा तंगाई फदबा फजबा लमचत हाइबदी नीति नियम खरदंग मखादा थमजरी असिंगबी नुपीसिंगदी मसिदगी परा लौसिनहोबा याय अहानबदा मतई मनावगी मरी असिगुंबा अचेतबा मरी अमता लैतबनी हाइबदी मसी यामना मरु ओइबा मरी अमनी मसिबु फजना ngakna chatba mathau dai aduga karigumba ani asida nungsi chanaba leirabadi izzat amasung nungaiba punsi marel ama oigani amasung karigumba masida nungsina daba amadi wakal tinadaba darabadi awaba fangi punsi nungaifam khangdi aduga khagin bigadabani nasagi nubabu nungsiba khaknasu yaroi mahaki thak adugisu wakal thamgadabani chatpa thokba chaba thakba amadi wangang sangangda magi ada bebhar kaidanabagi wakal thamgadabani napuroibaduna fanayamna chamba haibadi fagi juga yamna tawba misak ama oirabasu ani subada magi lakliba senfam haibadi income adugi matung inna kharas tawgadabani ahum subada karigumba nangi apambagi ona tainaba thabak ama toralabasu madu khangjangadabani matam pumbada haraubada phongdokadabani mari subada matam chuppada haibadi ayamba matamda kharas pangtau tawbadagisu hingadabani manga subada afang bakharada isagi yummak nikhallaga lenjangadabani maduna tan akangba machet amatu oirabasu charaga lenjangadabani taruk subada karigumba wafam ama fawbada takba haibadi ningai sangdanaba tawroidabani tare subada kaidawnungdasu asawbada magi pendaba phongdokanu nipan subada karigumba nangi wafam amada mahakna sawkiba darabadi magi asawba hengkadaba wa hairoidabani mapan subada karigumba mana nangonda sawkiba darabadi nangsu paikhat pumkhatna leiba tawganu picture nonjana nasagi naral ko hallu nangna lalabasu landrabasu kopi naba haizabada isagi izzat ni khangadabani tara subada imungi pochai sing mafam chana thamgadabani koichai chaihanba tawroidabani taramatoi subada thabak ama fawbada narai tawganu taranithoi subada kaidawnungda su chinthiba tawganu chinthiba haibasina gunasu pugani aduga thajabasu manghalli karigumba mana henjinba wahir labasu tajallu khangjallu pakhumpirunu adu erabadi ngaihakki manungda nangna ubu fangani madudi magi asawba adu hanthar laba matungda masa mathanda ikaiba forakani karigumba nangna su sabjalluba taraba badanam tawnaba honarurabadi wa amuka hena chawgani amasung nangonda hana walolamba amadi nangbu nungsibiramba adusu walakani adugi matungdadi khana chainaba amadi kappalaubadagi henba upai karisu leiroi tarahumdoi subada nasagi nubabu kudum channaba araiba niyamdi masini haibadi mana haiba khudingma illu tau haiba thabak khudingmak tau adu oirabadi magi thawai hachang pumba nangini tara mari subada mangonda chinkanba natraga magi mayokta thabak tauba natraga maga manadaba yade haina tauba khudam oina mana yaraga aina karigi yaroi khanba hairiba khudingma ase achauba aranma ngangtani amuktadi khanthaduna yengbiyu nakhoigi ipa adu thakta nanga manaba yagadra yaroi oithotlaroi daba wafamni adu oirabadi amukta yengbiyu napuroibagi thakti nangi babadagisu helibani
Allah amadi mahaki Rasul sallallahu alaihi wasallam na mahaki thak nangondagi wang na thambiri. Allah gi Rasul sallallahu alaihi wasallam gi senglaba sanaya thangni adugum binupi adugi namaz Allah na lobide qabul tabide adugum laba mahaki mapuroi bana mangonda sauriba. Maram asina nupi oibising karigumba nahagi na puroi ba lairabadi ma bo izzat tawbiyu ningthawgum na thamu ma na haiba khuding ma illu karigumba na puroi bana nangbu yabirabadi Allah na su yabigadoribani amadi masina Allah amadi mahaki Rasul sallallahu alaihi wasallam harawgadoribani. Allah ta'ala na haijagriba wafam khara asida amal oina pangthupangam bagi pagal hat